Nyob zoo, ntawm no yog Eli Tooj Pov na. Kuv kuj tseg tau ntev lawm tsis tau kaw video tso rau hauv YouTube lawm thiab, vim hais tias kuv kuj busy thiab. Tau ib ntus no los kuj yog tias summer time lawm ces muaj hauj lwm sab outside ntau na, txawm li cas los nej ho zam lub txim pub thiab. Qhov purpose uas kuv kaw daim video no mas thaum ob peb lub vij tas no na, kuv muaj ib qho teeb meem rau tom hauj lwm, yog tsheb tsoo quv na. Ib lub tsheb thaum mus lawm, nws cov tsheb tog tog khoom, cov tsheb nqa khoom na, ces lub tsheb ntawd los tsoo quv. Kuv muab tham ntsis rau peb kom peb ho muab coj mus xav thiab coj mus apply rau peb neej thiab, seb nws puas yuav pab tau peb thiab na. Lub tsheb ntawd, hnub ntawd kuv mus hauj lwm ces kuv tus nai wb happen wb cia li mus, wb ncig ncig mus txog ntawm lub qhov rooj ntawd na. Ces lub qhov rooj no mas nws yeej luaj nkaus lub nkas las, luaj nkaus lub nkas las tab sis mas nws siab tshaj lub nkas las, nws kab tes li txij kiag ru tsev lub qhov rooj na. Ces muaj cov yas dav nkaus li ib do ib do tawm no mas cov yas ntawd mas lawv yeej muab dai saum lub qhov rooj saum ti nkaus pog floor no, ces nws dawb dawb dim lawm ces nws tsis pom sab nraud na. So wb los txog ntawm lub qhov rooj ntawd ces muaj ib tug Meskas nws tsav lub tsheb tod los na, nws tsav lub thaum mus tod los ces nws tsis pom wb, ces nws full speed rau wb os, tab sis mas nws tsis pom wb tias wb nyob sab nraud na. So thaum los txog ntawd ces kuv happen cia li mus ntsia rau sab xis lawm ces kuv ho tsis ntsia lub qhov rooj lawm no, tiam sis mas nai ho ntsia lub qhov rooj, nai ho tsis ntsia qhov twg li. Ces thaum nws lub tsheb ntawd los txog ntua ntawm lub cov yas ntawd ces pab mam li ntawm ib yoj xwb na, ces nai mam li pom ntawd na. Ces thaum nai pom ntawd nai qw ces kuv tig saib kiag ces twb no phooj ntawm cov yas ntawd xwb na. Ces thaum no phooj cov yas lauj no ces kuv paub tias tsoo kuj kiag lauj no ces kuv tib pab paws ces kuv thaiv kiag no, kuv muab kuv phab tes thaiv kiag na. Ces kuv sab tes no cia li mus raug rau tus nqaj hlau ntawm lub thaum mus pem taub hau, tus nqaj hlau dub dub na. Ces mus raug kiag tus nqaj hlau ces nws muab kuv xyob, ces kuv muab kuv xyob kab tias poob li ntawm 5 feet deb, 5 feet deb rau tom qub qab na, ces kuv mus ntsaws kuv pob tw. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces kuv xav, kuv ntsia nai lawv ces lawv ntsej muag tuag tag, kuv tus nai ntsej muag tuag tag na, tej zaum nws xav tias ntshe kuv, ib lawm kuv tuag kuv sab. Tab sis mas kuv ho tsis ua cas thiab na ces nai dhia los txog ces muaj ob peb tug Meskas lawv ho nyob ze ntawd ces lawv kuj dhia los txog thiab ces lawv kuj nug kuv seb kuv puas raug qhov twg no ces kuv kuj hais tias tej zaum tsis raug qhov twg thiab tab sis mas zoo nkaus li mob mob kuv sab tes no ces nai muab kuv tsa sawv los zaum, tsa sawv. Ces nai kuj kom kuv ncaj ib ce thiab seb puas hnov mob qhov twg na ces kuv tsis mob qhov twg. Ces wb thiaj li mus hoo maum. Wb mus hoo maum ces lawv thiaj muab kuv kuaj tag ces kuj hais tias thaij x-ray tag tab sis ces lawv kuj hais tias kuv tsis raug qhov twg. Ces doctor kuj hais tias kuv kuj yog ib tug lucky tshaj plaws uas lawv tsis tau hnov dua na hais tias thaum mus tsoo es yuav dim na. Es no tej zaum kuv yeej lucky thiab na. So qhov purpose uas kuv muab tham rau peb no mas nws muaj ob yam, ib ces kuv yog kuv lucky, yog kuv tsis lucky ces ob tug nqaj hlau nqa khoom na, ob tug force na, nws yeej muab kuv tsoo ceg dam tas na. Ho tsis li ntawd no ces thaum kuv mus, thaum kuv sab tes no mus thaiv ces yog tias tsis raug tus nqaj hlau nws nkag hauv cov kis nqaj hlau na, es kuv sab tes npleem ntawd mus rau tom lub thaum mus ces nws lub thaum mus yeej tsoo kuv ntsej muag na ces tej kuv noj kauj kiag xwb. Tab sis mas kuv cia li ho happen mus thaiv laib rau ntawm tus nqaj hlau ntawd na. Ces muab xav los mus ces kuj yog kuv lucky thiab qhov thib ib os. Qhov thib ob ces kuj yog qhov uas kuv exercise kuv flexible thiab ces kuv kuj react thaum uas nws, thaum lub thaum mus los txog ntua nai qw kiag kuv ntsia nyob kiag ntawd na ces kuv qhov reaction ntawd nws ho ceev zog thiab no ces kuv kuj ho prevent laib me me quav. Thaum tsoo kiag no ces kuv zoo nkaus li kuv ho flexible thiab ces tsis tshua raug kuv pes tsawg na. Muab kuv ncho poob li 5 feet deb ces kuv kuj ok na. Ua li kuv hais qhov purpose ces kuv muab tham rau peb kom peb paub txog tias yog yus healthy thiab yus haj kas xum npun, ua li thab hais yog haj kas xum npun, ces yus tej qho zoo ntawd no ces koj tsis tshua sab heev, tseem raug koj los koj tsis tshua sab heev na. Peb cov peb tsis tau exercise los kuv xav kom peb ho npaj siab exercise thiab ho pab yus tus kheej thiab. Ho yog tias kuv tsis healthy es kuv yog ib tug qaug qeb tsawv ces kuv yeej sab tias kuv paub tias kuv sab os, tab sis mas kuv healthy thiab ces kuv kuj los mus thaiv tau nws ceev thiab ces kuv kuj ho tsis raug qhov twg me ntsis, zoo nkaus li tes ntxeev leeg me ntsis xwb ces ob peb hnub no kuv kuj ok lawm. Muab tham no rau peb sawv daws kom peb paub hais tias txoj kev exercise no mas nws make a big difference, ok, make a big difference. Hais tias yog yus tsis exercise thiab yog yus tus exercise no ces tej zaum nws qhov uas teeb meem ntawd nws yuav txawv. Txawm li cas los nej ho muab coj mus apply rau nej lub neej thiab. Yog nej leej twg tsis tau mus exercise no los ho xyaum mus exercise thiab. Tsis yog tias qhov teeb meem, teeb meem zoo li no, tab sis mas qhov loj yog qhov yuav pab tau peb cev nqaij daim tawv thiab peb kom txhob muaj peb muaj mob muaj nkeeg na. Qhov no yog qhov tseem ceeb vim hais tias peb nyob teb chaws no nej yeej paub lawm hais tias peb tuaj noj zoo hnav zoo ces peb tsis muaj kam exercise ces peb lub cev ntaj ntsug no peb handle tsis tau tej zaub mov peb noj mus na, ces ua rau peb yuav muaj teeb meem rau peb tus kheej, rau tej mob nkeeg uas phem phem, tej disease phem phem na. So peb sawv daws yuav tau xyaum exercise, ok. Kuv tuaj ntsib nej no xwb vam thiab cia siab tias nyaj nej sawv daws yuav tseem ntsib kev noj qab nyob zoo thiab nej muaj dab tsi los sau ntawv rau kuv. Kuv mam phab nyas ho ua video ntau me ntsis tso rau YouTube thiab na, ok. Li no xwb, noj qab nyob zoo nej sawv daws, vam thiab cia siab tias peb yuav sib ntsib rau ib hnub tom ntej no. Ok, li ntawd xwb, bye.